Banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ thok English kɛnɛ thok Naath. Kä tin banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ti thia̱k thia̱k. Mi lar jɛn ɣöö bukdä kiɛ duŋdä kɛ thok English kɛnɛ thok Naath. Bi cu go̱r ni ɣöö bi ŋi̱i̱c ɛmɛ bi nyuaknɛ ti go̱o̱l. Ku dee kɛn tekɛ ŋäc kä mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ duɔ̱p da̱a̱n dee raan derɛ thok Naath derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kiɛ derɛ thok Nuäär derɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛnɛ thok English. Ti ti cɔal kɛ possession. Ala ti tekɛ ji̱, mi tekɛ ji̱ mi lar jɛ nɛ mɛ tëëkä. Kɛnɛ kɔn in banɛ ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Tuɔ̱knɛ jɛ bi ja guuri. Mi ca wee my book. My book. My book lotdɛ ni bukdä. My book, bukdä. Dee lar kɛ dup ti go̱o̱l, my pen, my exercise book. Ɛnɔ, my lurɛ ni mi la duŋdu. Mi ci wee my book, cäŋ lar ni wee my mother, maar. Ɛnɔ, my father, kuäär. Gua̱a̱th mi kɛ wee ca wee my book, lot ni wee bukdä. Our book. Our book mi lurɛ jɛ nɛnɛ. Lurɛ ni bukda. Bukda, our book. Our book lurɛ ni bukda. Mi larɛ jɛ nɔnɔ, mi ci wee bukda lurɛ ni our book. Your book. Your book. Mi ca wee your book lurɛ ni bukdu. Bukdu. Your book. Your cuŋ kɛ mi cɔal i̱ du, ce̱tkɛ mɛn our cuŋ kɛ da, my cuŋ kɛ da. Your book lurɛ ni bukdu. Your book, bukdu. Bi naŋ nɔnɔ. Ti kɔn kɛ your book, ci mi ci kɔn ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ, a jɛn bukdu. Her book, her book, bukdɛ. Her book. Ɛ la her gua̱a̱th ɛmɛ mi lotdɛ ni ruacɛ kɛ ŋuɔ̱ɔ̱t, kiɛ nyal, kiɛ ciek. Her book mi ca lar in lot ni ɣöö di bukdɛ. Mi ca wee your book, tëëkɛ dup rɛw. Your book in nhiam ci kɔn liŋ in ɣöö bukdu. Your kɛpɛ rɛw. Bɛ ruac buk kui̱ nɛn ti ŋuan. Bukdun. Your book. Bukdun. Your book. Bukdu. Deri lar inɔnɔ kɛ duɔ̱p dan deri naŋ kä jɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱n ɣöö banɛ duɔ̱p dan dee kɔn naŋ kä jɛ ɛn banɛ jɛ ŋa̱c. Mi ca wee nɛnɛ, his book. His book lotdɛ ni bukdɛ. Bukdɛ. His book. Bukdɛ. His ruacɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ ruacɛ kɛ kui̱ tuutkä. Ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ ɛnɔ mi ca wee her book lotdɛ ni bukdɛ ɛn ŋa nyamɔ. Kiɛ ciek ɛmɔ kiɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. Her ruacɛ kɛ ŋuɔ̱ɔ̱t. His gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ kɛ ŋu, ruacɛ kɛ tuut. Mi ca wee his book lotdɛ ni di bukdɛ. Their book. Their book lotdɛ ni di bukdiɛn. Mi ca wee their book lotdɛ ni di bukdiɛn. Their book lotdɛ ni bukdiɛn. Canɛ nɛmɛ min guic nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ. Kɛ ɣöö dee raan derɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ derɛ mi derɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ti kɔn kɛ my. My gua̱a̱th ɛmɛ mi lotdɛ cɛ mi ci nɛ kɔn nɛnɛ ni. My tëëkɛ lot. My lotdɛ ni da. Cuŋɛ gua̱a̱th cuŋɛ kɛ da. Mi ci kɔn wee da ce̱tkɛ da mɛni. Da lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni my. Mi ca wee da lotdɛ ni my. Our gua̱a̱th mi lotdɛ ni da. Cuŋɛ kɛ da, da, da. Nɔ. Mi ca wee our cuŋɛ kɛ da. Your kiɛ your ɛmɛ cuŋɛ kɛ ŋu, kɛ du. Your cuŋɛ kɛ du. Ci ca wee your book, bukdu. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ her. Her ɛmɛ lotdɛ ni dɛ. Ruacɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ kiɛ kui̱ nyal kiɛ ciek cɔali her. Your gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ kɛ ti ŋuan ce̱tkɛ dun. Mi ca wee gua̱a̱th ɛmɛ your book lotdɛ ni bukdun. His ruacɛ kɛ kui̱ tuutkä kiɛ kui̱ dhol kiɛ kui̱ wutdä lotdɛ ni dɛ. Ce̱tkɛ mɛn ti her cɛ mi ci kɔn cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ dɛ. Ti kɔn kɛ their. Their ruacɛ kɛ diɛn. Ce̱tkɛ mi ca wee bukdiɛn ɛmɛni their book, diɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee thok dee ŋa̱c kɛ jɛ ban nyɔk jɛ kä nyi̱i̱dɛ diɛn bia tekɛ mal.